siin kinni pead täitsa. Kuulsin puruks, siis taal on. Jaa. Üks super on tõrkab. Ärkab. Ärkab, ärkab. Veel. Veel. Järgi hakkas andma kuskil. No nüüd tee seda, mis tegema. Keegi isegast haljus sõid. Kilo kohes. Vaku ka keelegi lusti, no. Keelegi, Ala, kui edasi? No, sama ta on käinud, jah. Muidu ka saab, või? Mine mind. No, poisi, pongo. Pongo. Vittu, ei taha lakkuda, või? Kuule, teine kord teeme edasi. Poisid on nüüd armuväärad.